Okay, nangunguna na po. Nangunguna si Sarah. Si Sarah, si Ken. Nangunguna si Ken, si Jen. Okay, basta ko si Sarah. Go, Jen! Okay, si Jen. Papakalawa si Ken. Ken, papakalawa si Sarah. Benjo, huwag ka pupulikatin ha. Walang niya ka. Hindi yan. Sa badminton. Go, Benjo! Go, Benjo! Benjo! Go! Go, Benjo! Go, Benjo! Benjo! Ino mo! Ang bilis doon! Ang bilis doon! Ang bilis yan ha! Ang bilis doon! Ang bilis! Batang ilog yan eh. Sir Milet, batang ilog ka. Sarah, yes, Galing talaga siya, no? Bilis. Galing talaga yan, Sir Milet. Siya rin ba last year? Yes, sir. Benjo,